ragsak nga aldaw nga Sabat kada tayo namin kakapsat. Kaya tigyaman tayo na po Diyos ang sipot ta. Inted naman ang kada tayo dahil daway at katagwa tayo kada ito'y kapanang ripaso tayo kakapsat. Iti leksyon tayo iti Sabbath School. Kitain tayo digiti naglabas nga aldaw kada ito malawas. Tunggal may sa kada tayo kada iti pagyamanan tayo kanya Diyos. Adu digiti mapaspasamak itaglawlaw tayo sa. Adu digiti saan tayo nga maawatan. Ni magyaman tayo na ada ni Apo Diyos na pagkamangan tayo. Ket isu na kausat iti salaknib tayo. Ket kadagito yung tiyempo iti peggad. At datay pelang nga kakadwa. Tapno adalin tayo iti napateg nga sa una. Ket daytay iti may sa launay nga rason no apay nga biyaman tayo kenwana. Ket dawatag kakabsat nga agmay-maysa tayo iti panagyaman tayo. Ket agkararag tayo. Man nakabalin-anin na Diyos, amami kadakat sa dilan. Udno launay iti kinaimbag mo pa na kanya. When nagsipod ka, sinalwadan ka, binindisyonan na kami. Kada ito yung aldaw, iti aldaw mo nga San Juan. Kituray pa'y numalagit niyo, Diyos, na pinaglabas, nga indang aldaw, kada yung malawas. Inpakitam, iti kina, udnom kada yung kalim. Nga ka nga Diyos, saan na kami mataymayaan. Anda ka lang takatakan. Mangiturturong, mangsalsalaknib, kada ka. Katagyaman kami amang ka. Sika iti, Diyos na nang hindi lang kada kami, nga anak mo, mawapayag kada kami. Kada ito yung met, Diyos, na bundaway, umay kami na lumawat, bendisyon. Bendisyon iti panakaawat, apan ang idalan iti Santong Espiritu, at tuday iti adalin ng bendisyon. Ket agbalin na maysa na bendisyon agpaay kada kami. Pakawanan na kami ama, kaligtin yaman na nagpasulat. Itinagan na po mesos inawat ito. Amen. At tayo kakabsat, iti lesson number 9, iti leksyon tayo, iti tayo yung quarter, panagina natin Kristo. Kaya nakita tayo kapsat, iti kinapatag da ito yung adal tayo, it is really very timely. Siyak na mismo kapsat, nakita iti kinapatag na da ito yung leksyon tayo, itin tayo panagad-adal. Akas da jay inbagat itatay, at datay iti tiyempo kakabsat iti naririto. Adu iti damag na umay, mangyag tayo. Nang nangruna ka da ito, may panggap ka da iti COVID-19. Yung magyaman tayo, kada tayo nga anak na Apo Diyos. Ket, adda iti panagtalot tayo, adda iti panaginanap. Maurayan no umayan iti rabi kakabsat, na samit na iro iti panagtuturong tayo tapay, inkumit tayo iti bagitay ken ni Apo Diyos. Ket adda tayo nga naginana iti sidong iti napateg nga ayat na. Ket itultuloy tayo nga adalen kakabsat iti naisagana nga adal tayo iti pagleksyonan tayo. Iti paulo na iti lesson 9 kay dagiti rikos iti panaginana, the rhythms of rest. Iti pasit amayulo masarakan iti Genesis kapitulo 2 versikulo 3. Binindisyonan na iti may kapitong aldaw. Ket inlasin na na isang sangayan gapu iti daytang aldaw. Nalpas na iti trabaho na, ket naginana kalpasan iti panang parswana. At data yung kabsat iti may kapitong aldaw kadayjay alawas iti creation. Kunana iti Genesis 3,
nga nalpasan ni Apo Diyos iti amin nga inaramid na. Nalpasan iti amin a pinarswana. Ket adda iti inaramid na iti maikapito nga aldaw. Binindisyonan na iti maikapito nga aldaw. Inlasin na ang isang sangayan. He sanctified it. Sa idyeng aldaw na ginana. Nakita tayo kapsat nga importante na ito agsipod ta iti tiyempo tayo ket saan tayo nga makasarag iti pudno a panaginana. Saan lang nga panaginanay iti bagi tayo urepay iti kararwa tayo. No di iti kayat nga iturong ni Apo Diyos dayjay panggep na no apay ga inted na daytoy aldaw a panaginana tapno agsubli nga agpaay a bendisyon kada tayo. Anya iti kahit nang sawod kakabsat daytoy rikos, rhythm. Iti rhythm kakabsat kahit nang sawod a regular repeated pattern of events. Ulit kakabsat a regular repeated pattern of events. Iti may sa nga lawas, aday ti pitong aldaw. So agbilang ka, may isa, dua, gana, makadanong ka dyan may kapito. Day may sa nga rikos, rhythm. Saan mo kakabsat ang mabalin apalbaliwan day jay nga inted ni Apo Diyos nga regular, repeated pattern of events. Ito'y pagleksyonan tayo at ay tinakita kakabsat duwa nga rikos umuna dayjay inaldaw daily rhythm. Iji inaldaw kakabsat ket makita tayo iti panakaistorya na iji Genesis Kapitulo 1, ada iti may isang linya, a phrase, nga naisurat dito yung kakabsat, iti kunana, aldaw ken rabii. Iti panaginana, kakabsat. Adday iti aldaw ken iti rabii. Ni Apo Diyos, inusar na iti aldaw, manipod ti ubo ng aldaw, inggan iti may kanam nga aldaw, the daytime aldaw, adalawag na, nga isu iti panang parswana, dagiti amin a pinarswana, manipod kakabsat iti umuna, inggan iti may kanam nga aldaw. Paset daytoy arikos iti inaldaw-aldaw, isu dayjay rabii. Anya iti inted ni Apo Diyos kadagiti pinarswana. Iti paset iti rabii. Laglagi pun tayo kakabsat, nga iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Daytoy arikos, the daily rhythm, still follows. Aldaw, rabii. Iti aldaw, agtrabaho tayo. Iti rabii, aginana tayo. That is the natural law of life. We work, then we rest. Adamat kaabsat di kita'y kuna tayo nga special nga cases, agtrabaho da iti rabii. Why? Because they are on the night shifts. Ngam no alain tayo kakabsat, dayjay ordinary nga rikos, the rhythms of life. Inted ni Apo Diyos, ti aldaw, nga isu iti panagtrabaho, ket iti rabi, nga isu iti panaginana, manipod ka dayjay, a panagtrabaho tayo, iti dayjay nga aldaw. Dayjay kakabsat, iti umuna, nga rikos, the daily rhythm. Iti maikadua kakabsat nga rikos isu dayjay kuna tayo nga weekly rhythm linawas a rikos. Anya daytoy?
Akas dayjay memory verse tayo kakabsat. Mabasa tayo iti Genesis chapter 2 verses 1 to 3. Ket kasta anaaramid dagiti ti langit ken ti daga iti amin alinaunda. Ket iti may kapitong aldaw nalpas iti Dios iti amin nga inaramid na ket naginana. That is the weekly rhythm. Iti innem nga aldaw iti lawas. Ni Apo Dios kabsat nagparswa. He worked. Nagparswa. Complete di yung rhythm. Iti maysa nga week at dati pito. Iti innem nga aldaw, iti kunana iti Genesis 2 versikulo 1. Ket kasta naaramid dagiti langit ken daga ken iti amin alinauna. In 6 days ni Apo Dios nang parswa. Ngem ijay linawas nga rikos. Iti maikapito anya iti naramid ni Apo Dios. Basahin tayo kabsat. Ket iti maikapitong aldaw nalpas iti Dios iti amin nga inaramid na ket naginana. Makita tayo kabsat. Nusublyan tayo di definition, it is a repeated pattern of events. Saan mo nga mabalin abarbaliwan dayjay nga rikos? Importante daytoy kakabsat nga establish tayo agsipud ta adda digiti gagayem tayo nga kayat da wenno inaramid dan abinalbaliwan iti daytoy a rikos. They have changed already the weekly rhythm. Anya iti kayat ko nga ibaga. No alaen tayo kakabsat daytoy inted ni Apo Dios nga urnos rikos iti rhythm. No adda kakabsat iti pito nga paset na daytoy weekly nga rikos, the weekly rhythm. Saan mo nga mabalin nga iyon una dayjay mi kapito sa kanto agsardeng iti umuna? That is not the rhythm. The rhythm is agrugi ka nga umununa ijay umuna, you begin at the first day, you count second, third, fourth, fifth, and sixth. Then seventh. That is the repeated. That is the repeated pattern nga inted ni Apo Dios kada tayo in the weekly. You start with the first day, you go on to the second, until you come to the sixth day to enter. Sakbay ka nga umunag, iti may kapito, dayjay iti rhythm. No dadto makakabsat, iti kastuyen, iti mapasama. Let's go very practical. Ket kitain tayo iti current issues. Ni Apo Dios inted na daytoy linawas a rikos. Isuna iti nangited iti modelo. Isuna iti nangited iti pattern. Isuna iti nangited iti pagtuladan. Iti inaramid ni Apo Dios kakabsat kadaytoy nga linawas a rikos. Nagtrabaho, nagparswa, iti inaldaw-aldaw, kadayjay innem nga aldaw, iti lawas. Daily He created on the 6 days of the week. Sa naginana, ket iti inaramid na, binindisyonan na, inlasin na, naginanaan na, iti may kapito nga aldaw. This is the rhythm nga inted ni Apo Dios. Apay nga imbagak nga importante daytoy kakabsat. When tano daytoy ket suruten iti amin at tao nga agibaga nga amamuda ni Apo Dios ken tungpalen da iti bilin na.
Awan kakabsat, itis maisina kuma, ken idumduma kuma, iti aldaw, nga ituding da, nga isu iti panaginanada. Apay-apay, nga ad-adu, iti aginana, saan nga dahi aldaw, nga inted ni Apo Diyos a panaginana. Anya di aldaw nga inted ni Apo Diyos a panaginana. Dahi maikapito nga aldaw iti lawas. Addan kakabsat, iti inlas nangilasin, iti umuna nga aldaw iti lawas, akas panaginanada. Saanen nga dahi inted ni Apo Diyos, nga may kapitong aldaw. Tapay, they did not follow the weekly rhythm nga inted ni Apo Diyos. Iti bagat mabalin, pastor. Ngamno, iti alain tayo kadagi linawas arikos, saan to nga mabalin akas dagi definition kakapsat, a regular, repeated pattern of events. Tani Apo Diyos mismo iti nangited dagi regular, repeated pattern of events. Nga isuna nagparswang iti umunang nga inem nga aldaw iti lawas. Ngem idi imayen iti maikapito na ginana. That is the divine weekly rhythm. Isu nga no kitahain tayo kapsat, daytoy leksyon tayo, dagiti urnos, dagiti rikos, iti panaginana. Ni Apo Diyos amuna, ni Apo Diyos inted na, dahil pudno a panaginana, isu dahil may kapitong aldaw, ta isu na iti nagbalin, nga modelo tayo kapsa. This is the blueprint iti linawas arikos. Apay nga importante daytoy kakabsat nga linawas arikos. Sakbay nga inted ni Apo Diyos iti sangapulo nga bilin. That is in Exodus 20. In palagipan ni Apo Diyos iti kinaimportante na daytoy weekly arikos. The weekly rhythm. Malagip tayo kabsat nga ijay litang. Idin nga addan dagiti Israelita si Jai, pinakpakan ni Apo Diyos isuday iti taraon nga itinagan na mana. Basahin tayo kabsat ijay Exodus 16 verses 14 to 31. Nang pili aklaeng iti sumagmamano nga bersikulo. Iti saludsod da anya daytoy idinakita da ije daga da ije puraw nga taraon nga inted ni Apo Diyos. Iti sumbat na kakabsat daytoy ti taraon nga inted ti Apo kinuna ni Moses. Imbilin ti Apo nga agurnong iti tunggal maysa iti umdas akanen na maysa asukat ti agpaay iti tunggal kamkameng iti pamilya. Awan agidulin iti tinapay nga agpaay iti sumuno nga aldaw. Iti lasod iti inem nga aldaw. Agurnong kayo iti makan. Ngem iti may kapito, awan iti maalayo. Weekly rhythm. Kaya't kakabsat nga italmed, iunay-unay ni Apo Diyos, iti kinaimportante daytoy nga weekly rhythm, iti panaginana. Kadaytoy kakabsat, apanangited ni Apo Diyos iti mana. It is a very important lesson for us. Iti instruction ni Apo Diyos, mangala kayo iti tunggal maysa, iti umdas akanen na.
No iti maysa pagtaengan ket adda iti pito akamkaman agraman iti nagana. Iti alaen da mangala da iti sukat nga agpaay iti tunggal kamkameng iti pamilya. Anya iti kayat ng sawat. Iti sukat kakabsat saan nga agpapada tatiin bagana ni Apo Diyos agurnong iti umdas iti kanana. Our body belt dictates the amount of food na kanantay. Saan kakabsat nga nasaya at dayjay itigmon daytoy iti kanum kitaem manay nga tanga ka mangted ti pigsak itagmalmalon. Ngem ni Apo Dios ammuna iti kasapulan dagiti anak. Ni Apo Dios iti inbagana agurnong iti tunggal maysa iti umdas a kanina. It is just enough for him to be nourished for that day. Anyan nga ayat ni Apo Diyos. Ampuna iti pagkasapulan dagiti anak. Sana ninayunan kakabsat. Saan kayo nga agidulin taapay mabangles. Adda digiti tattao nga saan da sinurot daytoy nga instruction ni Apo Dios about weekly rhythms. Agsipot ta damdamo da anakan dayjay nga mana. Apo na yun iti nanangken samit na. Nangalada iti sobra, more than enough nga agpaay kanyada kadayjeng aldaw. Idi pandakitain addan iti igis na. God was teaching Israelites kanday kapadasan iti Israel kabsat. Sursurwan na tayo ni Apo Diyos nga agtungpal, agtulnog no anyaman iti bagana. Umayon iti may kanangal daw. This is again a test of faith. Kadagitiyay nga nagurnong iti sobra, manipod ti ubo ng aldaw, ingana iti may kalimang aldaw. Kat ibagan ni Moses nga itatang aldaw, may kalimang aldaw, mangala kayon iti dubli, kadayjay arukod iti nalayo, kadigiti imun po ng aldaw. Double portion of your daily need, dayjay sukat, nga inalayo, kadaytang mana. Dagiti nga nagtungpal. Ugalidan agtungpal. Ket tinungpal da, dayjay bilin ni Apo Dios nga imbaga ni Moses kadapa. Dagiti met ang nagsukir. Iti ko na daga. Anyan, mangalatay manan iti sobra. Ket into nurabi ket maigas. So, they did not follow the instruction of God. They did not follow the weekly rhythm. The weekly rhythm is composed of the daily rhythm. The daily rhythm is the panangalada iti kaninda nga agpailaan kadayang aldaw. But during that 7th day of the week, tikunana ni Apo Diyos, mangala kayo iti doble. Nya napasama. Digijay nga ugali dan ti agtungpal, tinungpal da. Digijay nga ugali dan iti nagsukir, sinukir da. Anya napasama. Iti dayjay nga aldaw apanaginana. Digijay nga nagsukir, let's go first to the disobedience. Digijay nga nagsukir, napanda kuma nga agala iti mana daksang gasat awan iti nakita da because God said it so. Dagitiyay kakabsat nga nagtungpal
Idi kitain da, dayjay nga inurnong da nga agpaay iti aldaw ami kapito. Aldaw apan naginana. Idilukatan da iti nang ikabilang da. It was still fresh as it was picked up during the 6th day of the week. Anya iti leksyon isursuro na kada tayo. Daytoy nga kapadasan dagiti Israelitas iti aldaw iti pananganday iti mana ijilit ang umuna. No anya iti inbaga ni Apo Diyos. Isu iti aramiden tayo. Inbaga ni Apo Diyos kadagiti Israelitas. Agpidot kayo iti umdas akan ninyo kadaytong aldaw. Let us trust the Lord. Di kararag ng suro ni Apo Jesus kada tayo. Give us this day our daily bread. Saan tayo nga pagproblemaan no anya iti agpaay iti masakbayan. Taapay ni Apo Diyos in karina. Itid na iti kasapulan. When napintas iti agis, idayjay ko natin, agidulin. When napintas iti agurno. But in the way we trust God, especially daytoy taraon iti kitain tayo kapsat, maipanggap iti mana. God will give us our daily food, our daily substance. May kadwa nga leksyon. No anya itinbaga ni Apo Diyos. Tungpalin tayo kapsa. Da iti maited iti panagtungpal isu iti bendisyon. Dagijay nga nagtungpal ammo tayo tinapasama. Nagbisinda iti aldaw panaginan. Dagijay ang nagtungpal ammo tayo mo tinapasama. Napnetda iti aldaw panaginan. Mikatlo a leksyon manipod kada ito'y akapadasan iti Israel iti panagala da iti mana. Suruten tayo dahil weekly rhythm nga inted ni Apo Diyos. Anya di weekly rhythm agpidot da agurnong da inaldaw-aldaw nga agpaay iti kanenda ti inaldaw-aldaw. Ngem iti may kaneng aldaw. Dublyan da taapay. Ibagbaga ni Apo Diyos, sumrek kayo iti aldaw ko apanaginan. Again, saan tayo nga mabalin kakabsat? Nga balbaliwan dayjay ornos. Dayjay ornos inted ni Apo Diyos. Agbilang ka. Umuna, may kadwa, may katlo, may kapat, may kalima, may kanem. That is the days nga isu iti panangan, panagurnong iti mana. Kada ito yung kapadasa. No, alain tayo dahil weekly rhythm. The same number of days, umunang aldaw nga na mi kanam, isu ti aldaw nga panagtrabaho tayo. Ngem iti maikapitong aldaw. Aldaw nga agpaay kinapos. Aldaw apanaginana. Umayang kakapsat, dahil bilin. So it is now recorded in Exodus 20 verses 8 to 11. Kitaan nyo dahil sequence nga naramin ni Apo Diyos. Sakbay na nga intedya bilin, sinursuruan na iti Israel. Sakbay nga insuro na iti Israel, ijay pelapunganay, isunan iti nangited, iti modelo, no anya iti urnos, the rhythm, nga usaren iti panaginana. Ket itatanta na isuro ni Apo Joseph, iti Genesis, kuna na siya iti modelo, siya iti suruten nyo. Ijayin lit ang inted naman ng dajiritan. Masapulen, nga ited ni Apo Diyos, akas paset dayjay nga sangapulo nga bilin, dayjay bilin ang maipanggap iti panaginana. Masarakan da ito'y iti Exodus 20, versikulo 8, ingga na iti 11. Kuna ni Apo Diyos, ngilinem ti aldaw apanaginana. Ket ibilang mo ang santuan. Inem nga aldaw, ti panagtrabahom,
Ngem aginanaka iti maikapito nga aldaw ang maipaay kanya. Di ka agtrabaho, iti daytang aldaw, sika, wenno iti anak mo, wenno dagiti tagabom, wenno dagiti an animal mo, wenno dagiti ganganaet nga agnaed iti pagilyam. Iti lasod, iti inem nga aldaw, siya ni Yahweh, inaramid ko iti langit, daga, dagiti baybay, agraman dagiti amin alinaunda. Ngem naginanaak iti may kapito nga aldaw, isut gapuna asyak ni Yahweh, binindisyona ti aldaw apan naginana, ket intuyang ko nga aldaw, anasantuan. Manen, inted ni Apo Diyos, dayjay weekly rhythm. Inkabil na akas konklusyon iti maikapat nga bilin, dayjay inaramid na ijay iden iti aldaw apan naginana kalpasan kakabsat iti innem nga aldaw apan nagparsuana. Anya iti kayat nga ibagbagan ni Apo Diyos ito nga bilin. In connect kakabsat ni Apo Diyos, daytoy may kapat abilin kadagay days of creation, that weekly rhythm. Dani mismo ni Apo Diyos, inkabil na iti bagina, iti biyang na nga example nga agpaay iti Israel, agpaay met kada tayo. Inbaga ni Apo Diyos nilinang tal daw apan na ginana. Ibilang tayo anasantuan. Inbilin ni Apo Diyos nga iti innem nga aldaw agtrabaho tayo. Sangilinin tayo iti may kapitong aldaw nga agpaay kenkwana haan nga datayo kabsa. When we keep the 7th-day Sabbath, we are keeping in remembrance kadayjay nga imun una nga isu iti nagnilin na ginana ng bendisyon kadaytang aldaw. It is for the Lord. Sana inbaga kapsat, no sino ken anya itarabiden tayo. Di ka agtrabaho. Inraman nan, dagiti amin nga adda iti uneg iti pagtaengan tayo. Ti anak, dagiti adipen, dagiti animal, uray pay dagiti sangsanga ili tayo. No umayda iti uneg iti pagtaengan tayo iti aldaw apan naginana. Ibagatay kadakwada. Awan iti agtrabaho. Tadayta agpaay iti Apo. Sa inkabil ni Apo Diyos kakabsat, iti bagina nga example. Inbagana, iti lasod, iti innem nga aldaw, siya ni Yahweh. Kitain dak, unana ni Apo Diyos. I love the Lord. Isunang iti mangited, iti umununa nga example, sana ipaaramid ka dati. Inbagana ni Apo Diyos. Kasto'y tinaramid ko. Pinarswak iti amin nga da. Langit daga, ken iti baybay, ken iti amin alinaunda. Ket naginanaak iti may kapito. Kakapsat ko, this is the rhythms of rest. Ni Apo Diyos, iti kitain tayo. Ni Apo Diyos, iti tuladin tayo. Ni Apo Diyos, laeng iti example tayo saan na sinuman. Ket intun no aramidin tayo dayjay, we will be given the blessings of rest. Nang nangruna iti aldaw apan naginana. Sangkadi nga nagsaya at nga ikatakit aldaw apan naginana. Sangkadi nga nagimbag nga itatang aldaw ket likodan tayon dagiti trabaho tayo. Anyan nga bendisyon nga agpaay kada tayo taapay. Sinuro tayo dayjay rhythm nga inted ni Apo Diyos
nga agpaay ka. Adda iti pagleksyonan tayo kakabsat. Iti balakad ni Apo Diyos, no kasano, iti panaginana tayo, panang salimut-mut tayo, iti aldaw na, panaginana. Dito iti balakad na, nga masarakan iti Isaiah 58 verses 13 and 14. Kuna, ti Apo. No ibilang yu anasagraduan ti aldaw apanaginana. Ket di yu biruken iti bukod yu apagimbagan iti dayta nga aldaw. No ipatagyo tinasantuan nga aldaw ko akas iti panangipakita yu iti panagdayaw yu. Di kay agbiyahe agtrabaho, wenno agsao iti awan kapaypayan na kadaytang aldaw. Dayto iti balakad ni Apo Diyos, no kasano iti panagnilin tayo, panang salimut-mut tayo, iti aldaw na anasantuan. Umuna, ibilang tayo asagrado, ibilang tayo anasantuan. Mikadwa, saan tayo abiruken iti bukod tayo apagimbagan. Kadayta, ipateg tayo iti aldaw na. Kasano pa nang ipakita tayo, iti pa nang ipateg tayo. Saan tayong nagtrabaho? Saan tayong nagbiyahe? Uray pa yan, iti panagsao tayo ket napilin nga agpaay apakaidayawan iti Diyos. Iti Diyos iti aldaw panaginana. No aramiden tayo daytoy, nga kas inbalakad ni Apo Diyos iti Isaiah 58 verse 13, adda kakabsat iti inkarina nga bendisyon. Iti verse 14. Basahin tayo. Magunod yun to, iti rag-o, tauden iti panagserbiyo kanya. Agraem to kada kayo iti entero lubong. Lakamen yun to ti kinabaknang iti daga nga inted. Ko ken ni Jacob kapututan nyo siyak ni Yahweh anang ibaga kadagitoy. Ni Apo Diyos inyo sarna iti bagina ket kunan siyak ni Yahweh anang ibaga kadagitoy. Anya itinbaga ni Apo Diyos. Kadagijay kadatayo nga agngilin mangsalibetmet iti aldaw panaginana. Umuna, magunod tayo iti rag-o. I love that. At danto dayjay pudno nga ragsak kadatayo. Ragsak nga agapu sa dilangit. Ragsak nga awan iti maipada. Ragsak ang naidumduma. Taapay, inted ni Apo Diyos dayjay nga ragsak kadatayo. Dayjay nga ragsak, maitidlaeng iti panagtungpal tayo. Kadayjay bilin ni Apo Diyos. Mikadwa, lakamen yun to iti kinabaknang iti daga. Anyan nga nagpintas ka sa saan tong agkurang dagiti anak ni Apo Diyos iti anyaman a pagkasapulan da. No amwen tayo nga salimut-mutan iti aldaw a panaginana iti Apo. Mikatlo, raumen da kayto iti entero a lubong. Anya ti inted na po Diyos, we will have joy. We will have everything that we need. We will be respected. Dapay, makita na idumduma iti panagbiag digitoy. Han na datayo kakapsat iti paggapuan digiti nga bendisyon. Digiti nga bendisyon. Aggapu kini Apo Diyos. Ket makita tayo kakapsat nga
pintas iti pang nangikari ni Apo Diyos. Dati kunanan ni Apo Diyos, siyak ni Yahweh anang ibaga kadagito. Laglagi pa tayo. Inted ni Apo Diyos, daytoy nga rikos. Anya daytoy nga rikos on the daily rhythm. Rabii kinaldaw. Ammo ni Apo Diyos akasapulang tayo ti panaginana ti rabii. Tapno intuno umayin iti aldaw, adday iti pigsakin sa lunat tayo, nga agtrabaho, nga agpaay ken kuana, ken agpaay kadagiti kasapulan tayo. That is the daily rhythm of the week. Sa inted ni Apo Diyos, isuna manen, itiin kabil na iti bagina, akas example. There's a weekly rhythm. Kalpasan iti panagtrabaho tayo, iti inem nga aldaw. Tuladin tayo, surutin tayo ni Apo Diyos. Tinaramid ni Apo Diyos na ginana, iti may kapito nga aldaw. Ketno, tungpalin tayo, iti bilin ni Apo Diyos, gapo iti panampamati tayo kinukuana, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Digiti bendisyon nga inkari ni Apo Diyos, itidnan to kadatay. Awan to pagkurangam, rumang ay kanto, dayawin da kanto digiti sa In conclusion, kakapsat kahit kung osoren, iti quotation nga inted ni Ellen White, iti Christ Object Lesson, pages 25 to 26. Ti Diyos inted na kadagiti tattao, ti pakalaglagipan iti panaginanana. Ana marswa, tapno mabalin a mailasin iti Diyos, dagiti araramid iti imana. Iti Sabado, awisin na tayo, kitain tayo digiti na parswa, nga araramid iti dayag, iti na marswa. Iti nasantuan nga aldaw a panaginana, iti ngatuwen dagiti amin adaduma nga aldaw. Alaen tayo kuma dagiti damdamag nga naisurat, iti Diyos kadagiti naturalesa. Kabayatan amayasideg tayo iti puso ti naturalesa ni Kristo, ket pagbalinin na nga kaadaan iti napaypayso kadatayo. Ket agsao kadagiti puspuso tayo iti talna iti ayat na. May we experience the rest of His love. Kada ito nga aldaw panaginan. Maragsakan na kakapsat. Maragsakan na gagaya. Tada tayo, sursurutin tayo, dahi rhythms nga inted ni Apo Diyos iti panaginan. Aramidin ko man ni Apo Diyos ting karina. Dagiti bendisyon nga kasapulan tayo, itid na kuma, nga agpay kata tayo, nga awan iti kunong, pagkararag tayo. Maminsan pa yung Diyos, kaya't ni
Dawati ka mga bendisyon iti kakabsat ng katuwagin na nagadan kanta. No adaman ka na kuan o Diyos, iti agda iti parikot mo. Gapu iti panagsakit ket ay ayaten